Hola, hola chicos, hoy vamos a ver algo diferente. Vamos a ver un experimento, así que espero que les guste. Y empecemos. Esto se trata de hacer nada más ni nada menos que luz con agua y sonido. Tenemos un claro ejemplo que lo explica mejor. En Reditus, aquí veremos un video que lo va a explicar mucho mejor. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Hoy en día todos conocemos las luces LED, diodos emisores de luz. Vivimos iluminados por LEDs. Pasamos una pequeña corriente por materiales semiconductores para producir luz. Muchos recordamos con nostalgia las lámparas con filamentos de tungsteno. Tardaron 100 años en desarrollarse, pero hoy vamos a hablar de un método para producir luz no muy explorado y relativamente recién descubierto: la sonoluminiscencia. Crear luz con sonido. Empecemos. La Biblia, por ejemplo, hace referencia a la creación de la luz como el sonido de la voz de Dios. Así es, el libro de Génesis nos dice: Dios dijo, hágase la luz, y la luz se hizo. Así, la palabra formó la luz. Recién en 1934 fue observado por primera vez este fenómeno extraordinario y misterioso que se asemeja a una estrella en un frasco. Un fenómeno increíble y muy bonito de ver. Fue en la Universidad de Colonia, Alemania, por los científicos Frenzel y H. Schultes, mientras realizaban experimentos sobre el sonar. A través de hacer pasar ultrasonido en un medio líquido, aparece una burbuja. Primero se produce una expansión lenta, luego una contracción rápida y un colapso con emisión de luz. En el colapso se generan temperaturas muy elevadas, que pueden alcanzar los 30.000 grados centígrados. En estas condiciones, los electrones se separan de los núcleos de los átomos y se genera un plasma. Este emitiría la luz observada. En 1980 se pudo producir una única burbuja sonoluminiscente y en el año 2005 se pudo medir la temperatura alcanzada en el interior de la burbuja. Concuerdo contigo, Reditus. Es muy hermoso de ver. Muchas gracias por estar aquí. Así que chicos, si les gustó el video, dejen sus likes. Y si quieren ver algo más así como esto, suscríbanse. Muchas gracias. Lo amo.